Onorá yián taródde, añárar amir Abu Ammar Jununi buzdil no, añáráre buzdili honó kissú no cíka, añáráre bahaduri, jan zoiya, foran zoiya, ín cíkai de, alhamdulillah. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. انفروا خفافا وثقالا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الجهاد ماض إلى يوم القيامة. Aziya 31 tarík, 3 mac, 2025. Añí fura Rohingya koumor muúntu házir óiyi. Aijja din, Idor din, kúcir din, Musolmanor. Allah taalar bendá cúkuriya diki, añára Arkan Rohingya Salvation Army re, Arkan zominottú asé, fura Rohingya koumor asé, añár torfóttu asé Id Mubarak bad dir. Ar héndilla Arkan zominolla buliyóre, Arkanor azadilla buliyóre, zin dase cúhada ókkolor dase bou fuain, maa baf, tarár dase mubarak bad dir. Ar héndilla zin Arkanor zominor moidde ehón dase kurbani der, tarár maa baf, bou fuain, tará bekkúnor dase mubarak bad dir. Ar héndilla hók jomatolla buliyóre fura Rohingya koum ókkole zin niki mater, awaz tuler zaga bor zagattún, fura Rohingya koumor bútottún taráre dase Id Mubarak bad dir. Alhamdulillah, onora perecan no óiba. Aijja din, kúcir din, onora fura Rohingya koum ze ze zagar moidde asé, hé zagar moidde asé, kúcir sáte nizor Idor dinore dase manaiba. Lekin beca beci perecani, gelde bosóror moidde nizor maa baf accíl, nizor bái boin accíl, nizor egana guccí accíl, aijja ei bosóror moidde lot no fadde beca beci asé. Din hínore forai no felaiba, onora Mog bagi ziba niki añára Arkan decor moidde asé, zulum goijje, Busidongottún aite Dala bútore, ar héndilla Mondur moidde, doriyar sóre sóre maa boin ókkol lac ókkol foijje de, ei din hínore no foraiba. Héndilla beca beci lot no fadde beca beci manúic ókkol asé, nizor maa, nizor bou, nizor bái, nizor baf lot no fadde. Ótolla yián bilkúl perecan no óiba. Añárar amir Abu Ammar Jununi, incáallah, ei zulumor bodola loiyóre zaibo incáallah. Ar héndilla zin niki zalem ókkol asé, ei terrorist group zin asé, inore dase honó halotor moidde iri diyóre dase Arkan zominottú añára no niliyum incáallah. Yar baade mor fura Rohingya koum yián mone rakí onora, añára Arkan zominor bútore azadi sára honó halotor moidde Arkanore iri diyóre no zaiyum incáallah. Yián buzí loiyó, añárar amir Abu Ammar Jununi sirif ke sirif Arkanor Rohingyar azadilla buliyóre dase kurbani diyé de, kurbani diyé de, Arkan zominor moidde nizor rokto, nizor hún Arkan zominor moidde dase bacai de ar honó moksud nai. Ótolla añárar amir Abu Ammar Jununi Arkan zominor moidde nai buliyóre yián onora no táijjo. Bolke añárar amir Abu Ammar Jununi er age zedún niki nizam, usul, torika, tortib, hár ekkán saitot, hár ekkán nizam, alhamdulillah, aij foijjonto baki asé. Ar héndilla ARSAr jomator bútore eggúa eggúa zodi se komandar baki táke, honó halotor moidde ei Abu Ammar Jununi añárar amiror hókumore dase Arkanor azadi sára honó halotor moidde dase añára no niliyum, no niliyum incáallah. Hargiz, hargiz táki zaiyum incáallah. Fura Rohingya koume yiánore buzí loiyó. Ar zin dase añárar ducmon Mog bagi ei terrorist group ziba asé, báca Mog ókkol, añárar amire hoi diyé, tuáñra óilade báca, tuáñra dicitta no, añára dase Arkan zominor asóli bacinda, añára, añára zobin. Ótolla añára honó hálotor moidde hálor, sóror lou bái faribó de. ARSAr eggúa zonoddo honó halotor moijjé ar honó baáre no niliyum. Yián fúni loi. Tuáñrar Mog bagi ei terrorist group ziín asó, híin zendilla niki ek maicor moijjé tin zaga moijjé asé, tuáñrare dase mariyóre dahái, tuáñra dase lac ókkol feraiyó. Héndilla mumkin asé, bolke beci óibo de, incállah. Yián no tariyé. Rohingya koum dase azadi sára Arkan zobinottú niliyum de. Yián kúb bála gorí óre buzí loi. Ótolla, ziín tuáñrare yar age hoi diya giyé, tuáñra Arkan zobin yián tuáñrar azadi dec no, tuáñrar koborstán, tuáñrar fóte fóte mout óibo de, zendilla niki yá fera cúru óiye tin zagat. Lac ókkol, tuáñrare hoi diyé, tuáñra añárar loi lorai goríballa, tuáñra yián no, Arkan zobin no. Fura Arkan o Yakhain pene, fura zagattún tuáñrar Mog ókkol ziín asé híin, incállah, añárar loi óre lorai goríballa aiyó. Zendilla niki yar age zaga zagat asé, lac ókkol fera foijjé, endilla honó halotor moijjé tuáñra zan loi óre tuáñra zaga moijjé wafes zaito no dim. Hár gese ere koborstán bonibo tuáñra. Incállah. Ótolla, añí ahéri tin, yián hoi dir. Mor fura Rohingya koumore yián zani loi onora. Onora yián tarot de. Añárar amir Abu Ammar Jununi. Buzdil no. Añárare buzdili honó kissú no cíka. Añárare bahaduri, zan zoya, foran zoya, ín cíkai de, alhamdulillah. Nizor jisim, nizor foran, nizor hún. Hár zon zon dóri cé biya goródde óite óile Rohingyar azadilla. Incállah, añár fuare ziín asé ere, incállah, bikku onora toiyar asó né? Alhamdulillah. Allah taala ida asé, añárare, añárar Rohingya koumor azadi fai foijjonto Allah taala añárare sabit kodom rakók. Allahumma amin. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.